Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Gapo iti kasta unay a panagaya ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno siya sino man ang mamati kuana, saan amatay, no diket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbawon ti Dios ti anak na di ti lubong, tapno ukuman na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Luis! Naglisi kayo man iti dalan ko. Luis, anak. Kanayon kamatan nga agbarta. Buisit kiti ti kasto ya biyag! Kunak man. Saan adakas ti uminom iti arak? Nulakit di tasag paminsan. Kan saan analabas? Mamati ka kumamat iti sursuro ti Diyos. Luis, anak. Makarangrang ti bagbagayo! Luis. Kaya't kayo ita kasarita iti nalabat, papa. Maipapanitian niya. Igatangan dak iti nangina cellphone ko. No diyo kayat nga gwalak dito balay. Anya? Bakit? Bagbagam ni Luis. Itapay adakailen nga agbalbalin abastos kanyak nga amana. Wan, lakay. Amo ti Diyos. Ar-aramay deklaan ti amok a pagimbagan na. Ay, saan mo't akas jay ti anak ta? E di laeng makikadwa kadagiti pada na nga agtutupo, kat nagbalinin na kas jay. Ay, na-impluensyaan siguro. Naibarkada ngamin. Pangaasim kumal, Luis, anak. Di kagbalin abastos iti amam. Kasano? At damat kwarta tayo. Ngam di na kayat nga igatangan iti nginginaan na cellphone. Daanan da ito'y cellphone ko. Umapalak ka dagiti barkada. Ngam, anak. Ano sampay laday ta cellphone mo? Kayat ko nga ron ti kabarbaro a cellphone. Tapno agpapada kami kadagiti barkada. Saan ko mga agbalin anatang ti ulong? Kan Marisa, pangaasim ta irespetong ti amam. Ne, Luis, adamat awit mo ang maleta. Sa di na ti papanam? Kumporme, makamuditan. Anya ti kayat mo asawan? Agtalaw ako ni Jebalay mi. Di dan tumatla itad ti kayat ko. Anya? Bitakan. Di naksingan tagdardarasak. Ay, Luis, mabitlaan. Ibagam tulangan kada papa. Adida kun sapulan pay. Lakay, Apay. tidoldolin ko a kwarta, mapukpukaw. Anya? Kasano ko maamapukaw? Kat indulin ko mat anaimbag. Sakit di ang mga nutila ng ikapkabilam. Iti aparad or lakay. Ay ngam awan mat itchayon. Ti katulong tayo. Ang mga nun nakita na. Kat iso tinangala. Saan? Nakasarita ko ni Manang Marcela. Awan kanu innala na. Anya? Apay ngay. Saan mo na sumangpat ni Luis dito'y balay? Tata, kumayak man. Ay, dumanon ka, balasan ko. Tata, simangpot ka din ni Luis? Awan pa nga rod. Ay, madandanhagan kami kan kuana. Ay, ada ka di amom. Day tangarot ti mayak ditoy, tata. Tanasabat ko idi kanikatlo nga aldaw. Kat kunana nga agtalaw. Anya? Kunak no di na ipaypay so tinakunana, tata. Nasaya at matkit dino ti anak ta tinangala iti kwarta. Tapno adaramatan na iti papanan na.
Una yan ti anak ta, lakay. Masapol a pabiro ko ti anak ta. Saan arumbang tinaramid na? Madanagan hak. Sapay nagado di ti agtutubo ang managdakdakas. Gapulaeng, tadyak pinatgantikid daw na. Kasjayan ti aramiden na. Binagbaga akmet nga agtulnog laangan iti kayat mo. Ngamjak man amoy ti dayjay nga anak ta. Kasano pa yun ti panagadal na? Ay, jak lakit di kayat amayaw awan ti anak ta. Sapay la kuma, ta saan ama isagmak. Sapay ko ma, lakay. Uy! Bili ba ka? Kabarbaro, kaningin na ang ti cellphone mo, Luis. Siyempre, mata. Pudno ka diyan nagtalo kay di lugar yo. Wan, jak namin magusto ang titrato da kanyak. Istrikto launay dagiti naganak ko. Nakas na. Awan planong nga agawid iti lugar yo. Awanin. Mas kay kayat konti kasto nga gwaywayasak. Ngam ti adamang kong kontra kanyak. Una, mayat day tang. Tanawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Numaibus kon to ti kwartak. Agbiro kak tumatan iti panggadak ditoy. Nakas na. Di ka nagadalpay. Saanin? Masaduta kon. Anyan. Asino ti kadwam itay? Brenda. Brendo, busing. Dayjay. Ni Luis, nagtalaw ka no iti lugar da. Anya? Mayat nga rod, no kasta. Anya ti kayat masawan, busing. Madlaw ang naggapo itinabak ng apamilya dayjay a Luis. Kasta nga rod mo ti panagkitak, busing. Nupod no ti atap ko. Sigurado nga adda kabagyan kan gagayam na ama ko namot abak nang. Gusto ka, busing. Sige, makaamukan kan kwa na. Areglado, busing. Luis, kayat mo ka diti maadaan iti trabaho. Launay Anda ka di mo matrabaho? Ada, kat nangina pa iti sweldo. Stay in, no kayat mo. Kayat ko. Ngamin, dandanin maibus ti kwartak. Sige, agsagana ka nga ron. Tainton madamdama. Umayan ti kotse pagluganan ta amapan iti trabaho. Anya ka diti trabaho dito madam? Pues, tangay kayat mo amaamuan. Ibagak ti pudnukan ka, Luis. Madam? Kamang kami ti may sa sindikato dagiti scammers. Ha? Kat kayat ko, agbalin ka akamang ti grupo mi. Kayat yo asawan. Agbalinakmat nga scammer, madam? Wan, kat masapol nga iti unag ti may sa nga aldaw. Adda ko madwa, when no nasursurok pay ama iskam mo. Anya? Kat no awan apulos ti mabiktima. Madusa ka, tandaanam dayta, Luis. Brenda, nagsakit ti bagbagik apin ng upang urda. Numabalin, agpakpakasyakan ka. Tulungan na ka makarwar dito Ladingitag, Luis. Ngum amin dagiti simrek dito'y. Kat saan dan ang makawid pa Ha? Dito'y dan iti agnanayon. Anya, agpakpakasyak ka da kayo. Kaya't kung ti agawid, nakaruna yan ti pan nakaparparigat ko dito Lalengam ngamin tapno adda maiskam mo. Tano awan apulos. Day tabiyag mo, ti kasukat na. Anya, jak kayatan dito Jak pa yan makapangpangan iti kapapanunot ko iti anak ta. Ay, no apay ngamin anatangkan ti ulo na. Di na kaya ti pa isuro. Sakit siguro ti daduma at tao ti kasta, bakat. Ay nakas lamapisang ti puso kadagiti kakasta a klase ti tao. Hindi da kaya ti paisuro. Halakay. Ti Diyos, inted na ti kakaiso na nga anak na. Amang ikaro iti basol tayo iti cross. Tapno tila ang aramidin tayo. Kat agtulnog kadagiti bilbilin na.
Nulabsan ti agsao. Naarami din ti dalan apag naan. Day tala ang panang surot ko mati aramidan. Nga may nahaman mano ti makaaramid. Kas panagtulnog ko iti Diyos. Nasaya at matipanggap ko para iti anak ta. Hanggang no apay. Ikarkararag ta iti Diyos. Ano sa dino man ti ayan ni Luis. Iliisin ako ma iti paggad. Timpuakak manipod iti taway tinangato apasdek manang mona. Anya? Kunakno ka ni busana kon. Nga magyaman nak iti Diyos. Ta tinulungan nak. Tapno makasubliak dito lugar tayo. Unay matan ti kastaan na pagteng mo. Apay nga min anagtalaw ka. Day tati may isang imayak dito balayo. Takayat ko akaduain nak nga gawi di balay mi. Mabuti ngak ngamin. Anya ko matipagbut ngam. Dadakkel mo ida. O sige, itulod ka ije balayo, Luis. Agyaman hak, manang mona. Luis, anak. Agyaman ak tanagawid kaan. Kasta una at andanag mikan ka. Mama, saan da ka di ka pungtot? Di da ka di kagura iti naramid ko. Anak, apay kumakagura da ka. Agyaman kami kitdi, nagsubli ka. Agyaman ak no kasta, mama. Ni papa, sa dino ti ayan na. At dapay la siguro iti dalan na nga agawid. Mabit la ang tawagak. Ibagak nga addakan. Awan ng ti pagdanagam, Luis. Natiliwan dagiti dua nga scammer. Iti syudad ang naggapwam. Ha? At tuyo, napicture ko iti TV. Wen, isuda dagita titawan ng ala kanyak. Grabe ti naramid da kanyak. Pinarparigat da kijay. Anya? Nasayat mo ta natiliw da. Tapno ikaaro da tinagbasulan da. Pasensya kan anak. Naladawa ka nagawid. Di magasak pa yung amin ije palengke. Amok nga adda ka. Iswa nalagip ko ti mapan gumatang iti paboritom amakan kan sidaan. Kasta ka di papa. Agyaman na kada kayo ha. Kat pakawanin da ko ma. No nagbali na kasukir nga anak. Naamiris ko itan tibidot ko papa. Iso ang nagawid ak. Takid dawak iti pamakawan nyo. Anak, idi pa'y anapakawan ka. Katagyaman ak. Ta nakaamiris ka matlangan. Agyaman ak papa. Ikarik. Manipod ita. Agtulnog akon kada kayo. Nasaya at no kasta, anak. Laglagi pam kuma. Asaan apara kanyak ti aramidak. No di kat para iti pagsaya atam. Maawatak itan papa. No apay an naingat kayo kanyak. Kat ikarik. Agbalbaliw akon. Dagiti agtutubo, agtulnog kayo kadagiti naganak yo para iti pagsayaatan yo. Liklikan ti dakas, kat sorotan ko ma tinalintag adalan, nga iso ti panang surot iti pagayatan ti Diyos. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basid. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 14. Dawatan niyo iti Dios a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo.
1. Dawatan nyo ti panakabindisyon da, asaan kat atay pan nakailunod da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Nabanno ka. Ay, gayam. Erwar ko ti alkansyak. Apag iso, siyak laang ita dito'y dagos mi. Lokatakon da ito eh. Amok, adumot tandag iti paper bills nga inayon ko dito eh. Ayan nga'y dagiti paper bills. Kan madlaw abim masit ti kargana. At dalakit di agal ala ajak amo. Awanan dagiti nagrigirigata. Handa akon, mama. Nasaya ata si mangput kananak ko. Rudy, si kakaditi agal ala kadagiti coins kan paper bills iti alkansyak. Ha? Saan, mama? Saan na siya? Asino nga ruti agal ala? Siyak amo kadama ng karlakan manang sunya, ah. Isuda mo ti kadwa tayo dito'y dagos tayo. Isuda nga ta. Una yan, tiara amit na. Kakaasi ak amapan makipurpur diya. Ngam takawan dakpay. Anya? Nakurangan ti karga ti alkansyayo, Manang Joy? Kasta nga rod, jak amo no asino ti agal-ala. Awan mati amo. Niso niya, ah? No adam mo na asimrek dito eh. Ay, pangasim. Awan pulos amok iti dayta. Asino nga rod ti agal-ala? Amangan no adda sumsumrek dito kadagiti ka boardmates tayo. Anya? Asino kumamot nga iti sabali ang mangala? Kat isudala ang matadwa ti kadwayo dito'y dagos yo, mama. Wan nga rod anak ko. No jak agriro, 5,000 ti karga ti alkansyak. Anya? Ay, sayang. Apay ngamin ang mangala kayo pa lang iti kadwayo dito'y. Mayat ko ma, nuda kayo lang ti adda dito'y. Idi pa'y laakayat ko ti agsolo iti pagdagusan. Ngam nanginamat nga rod ti abang amabayadan iti makabulan. So amay metmet laang no adda kadwak. Tapno pagbibingayan mi ti mabayadan. Ayunan niya. Ay, apay adi kay ngamin umay ijay paggigyanak abalay daan ti sali. Ta ijay tayo aminan. Nagadayo nga rod met ijay anak ko. Napya dito'y taasidag iti pagtrab-trabaho. Uy, Carla! Apay asok-sokitan matanday na alkansya. Tagtagari. Di ka danag. Taibingayan ka. Si kagayam tigtaktakaw, Carla. Sanya, balagan ka. Di mo ibagbaga asyak ti agal-ala iti kwarta. Naawatam? Sige. Jak agi pulong kan ni Manang Joy, Carla. Nasayaan. Awan namin kwarta kita. Awan pa'y allowance ko. Sanya, imbag man ta inuray nak ditoy. Apay ka di, Carla. Mapantagumatang iti merienda ta dita school canteen. Si Kati makaam mo. Mano aya tinasukit mo a kwarta iti alkansya ni Manang Joy. Hoy, tangiwat mo. Amangan na da makangagkan ka. Pudno man. Di ka lamasyantin ko na. Ulit-ulit matan asok-sukitan ti kwarta iti alkansya na. Awan nga rod kwartak. No kayat mo. Agsukit kamat iti alkansya. Anya? Sana bali. Tanagagat mo't amakipordiya iti inaldaw. Adan tumatla kasukat ti kwarta na anapukaw. Apay ngay, nakurangan manin ti alkansyak. Ha? Kasano nga muyo ang nakurangan? Kat di yung matlinukatan. Timtimbangak ngamin, sakbay ang mapanak agtrabaho. Ha? Ita, natakwatak ang nakurangan titimbang na.
Ang mga nudamanang karlakan manang sunya ti agal-ala. Payman ta paliiwak idaan na imbag. Tumat. Awanan load ko. Naibusan. Asino aya tinag-text? Tika di man ang textmate mo iji Davao? Ha? Agsubli akbit ijay dagos tayo. Anya ti aramida may jay. Mapan mo man ang sukitan ti alkansya ni Manang Joy. Taam mom abisi iji pakipurdiyaan na ita. Kapilitan na kastaa. Awan nga rod igatang ko iti load. Makamu ka. Ngam niya, ibingayan tumat iti paglod ko. Wen, anya ka ka di. Basta di nakipulpulong, tagod wata. Manang Joy? Oh, apay ang nagsubli ka. Half day ka diti klase yu itang Carla. Kwa? Saan, Manang? Adala nga min nalipatak. Anya ko matinalipatang. Jay cellphone ko, ay notebook ko, kuna kuma, Manang. Agpudno ka man, Carla. Asino kada kayo kin ni Sonia ti agal-ala iti kwarta iti alkansya. Ay, jak amo day tang ibagbagayo, Manang. Awan ti amok dita. Sige, tagisubli akmot ladagos iti pagadalan mi. Maladaw akon. Amom ka di. Nadlaw ko akurang manen ti adda iti alkansya. Kwa Manang, pasensya ka yun. Ngam talaga nga awan amumi iti day ta abanag. Dita ka yun, Manang. Diyos ko. Adda ak manen dito'y sango ti altar mo. Tapno dumawat iti pamakawan mo kadag iti nagpasula. Kat ikamang kumatkan ka. No asino man tagtaktakaw iti kwartak. Kat dawatak ngagbalbaliw kuman. Makonsensya kuman. Kat agbabawi iti dakas nga aramid na. Mama, di yung lakot inlunod no asino ti agtaktakaw. Tapno gunggunana. No idi, kasta ti ugalit. Saan itan? Gaputa adda Diyos a pagserserbyan tayo. Baliktad ti mapasama. Imbes nga ilunod mo, wenno balsam, dawaten tayo ti bendisyon ti Diyos. Tapno agbalbaliw da kat agbabawi da. Ni, da kayo matgayam nana. Sumrag kayo Agyaman na balasang ko. Ni Carla nga'y. Ay ko nana, awan da pa'y mat. No kayat yu, urayin nyo laangan. Ay, agdardarasak namin balasang ko. Kasta ka di. Umay ko la ito dahi allowance na. Amok, awanan kwartana. Ang gaputa awan pa'y. Ibatik lakan kan balasang ko. O sige nana, syakton ti makaamo amang tadkin ni Carla. 7,000 a pisos amin daytoy. Ibagam tagumatang iti abastuna. Wala na. Bayan nyo. Itad kunto nga itad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Wow! Much money ka ita, Carla. Uy, ikanak man mat. Saan ang matawad-tawad ti kwartaan niya? Naimbag ka pa'y. Taintad ti allowance mo. Ngam siyak, awan pa'y. Ay kat aganos ka Sonya. Adan tumatkan ka no umay ni apong mo. Niapong ko pa'y ti kunam. Kermot day jay iti kwarta. Kanayon akuran ti allowance ko. Manang Joy, tinakaw na ti kwarta nga intadyo kanyan. Anya? Nangikabilang ngamin aya. Inkabil ko lang matitibol sa tibag ko. Ngam idi kita awan matan. Anya? Kasto'y gayam tirik na ti matakawan iti kwarta. Nagsakit. O sino nga tatinang takaw iti kwarta?
Ad-adapay ang nasakit, no tinagbamban nugam a kwarta ti takawan da. Naimbagkan ka, kaintad dalaan. Nasakit tinakam ko. Diyak pa yun makapangan iti usto, gabay tinapasamak, manang. Maamuwag tulang tapag ikaruwak. Di mo itulok nga iso day tatimangtad kan ka iti dakas asao. Di ka agilunod. Taawan ti tao a perpekto. Kasayaatan kit di kat idawdawatam iti Diyos. A bendisyonan na no asino man day tao. Karkarulaang nga umapoy tiriknam. No nayonam ti dakas iti maisapay a dakas asao. Wano anya dita? Amom, siya, diyak matkat inlunod tinagtakaw iti kwartak idi. Dinawat ko laang, asapay ko matagbalbaliwan. Tapno sumardengan ngagtaktakaw. Sayang ti 7,000 pesos nga allowance ko kuma. Carla, Siguro, dahito ti supapak ti panang taktakaw ko iti kwarta ni Manang Joy. Madigayam ti agtakaw, Sonya. Tay ti udin apitam matla ti aramid mo. Iso nga agbababawi akitan. Iso asikang Sonya, di kag taktakaw. No di mo kayat, nga apitam tumat ti madi nga aramid mo. Ala, tapno ad allowance mo, pabuludan ka ita, Carla. Oh, adto'y ti 3,000 pesos. Day tapay lang ang timaitid ko. Ay na, agyaman ako na, Manang Joy. Nakaimimbag kayo. Ar-aramidak lang ti kabaelak a maitulong kan ka. Sige, Manang. Pabayadak tumat lang, daytoy kan ni Tatang. Nadamag kaw, anapukaw ka no ti kwarta ni Carla nga inted ti ama na kenkwana, Sonya. Lolo, Agpudno ka kanya kapok. Amamukan. Isublim ti kwarta no sikat tinangala. sana siya, Lolo. Amo pa'y sino tinangtakaw iti kwarta na? Ulitak nga ibaga. Dakas ti agtakaw, apo. Natnag ko ti kwarta iti dalan. Anya day natin nagmoso niya, apo. Lolo, adda kayo gayam dita malikuda. Itay pa'y asar sarunuan ka. Kwarta mo't gayam day ta. Ikwa, Lolo. Nagadumot day ta a kwarta, apo. Ay, agawa mapiduten dagita. Taitayab ti angin ti daduman ay. Wan, Lolo. Imayak tao may ko isubli ti kwartam, Carla. Nakita nga do ti kwarta ni Sonya. Iso a pinagpudnaw kat imbaga na nga iso tinangala iti kwartam. Anya? Naaramid kanyak dayta ni Sonya? Pasensya mo kumanti apo, Carla. Sa nabalay, tay subli kon titinakaw na ken ka. Uray na yunak pa, ino iso ti kasapulan. Ay, uray saanan, Lolo Lucio. Umanayan nga isubliyo kanyak ti kwartak. Agyamanak no kasta apo. Kat ulitak, sa akon ti agkidkid daw iti pasensya. Agtatakaw gayam day di ason niya. Iso siguro ti mangsuksukit iti alkansyak. Una yan ti aramid na. Manang? Iso arumbang laang asuminan iti pagyanan. Saan mo't gayam ang mapagtalkan akadwa? Saan ko matkit ti nakita? Ngam gaputan na doktalan ti aramid na. Kaslaad da pa nagduadwak ken kuana. Sapay ko matag na kaman. Dakes nga aramid ti agtakaw. Ni, apay day ti akwarta. Nagadun samot day ti Carla. Husto laang dayta, Manang Joy.
Ay na, 3,000 lang ang timpabulod ko kan ka. Saan a 7,000? Kwa manang, day tasurok na kat. Kat anya, Di kay ko magumurgura Ang ada ipudnok kada kayo, manang. ha? Anya day ta? Siyak tinang suksukit iti kwartayo. Anya? Wen manang, saan ani Sonya? Isu arumbeng lang aso katak titinakaw ko akwartayo. Anya? Pakawanan na ko mama ng Joy. Naamiris ko itan, ama diti inaramid ko. Iso nga, sukatak titinakaw ko akwarta. Pagbababawiyak ti amin manang, iso ang nagpudnoak, tadyak makaid na. Saan ka akagura? Maragsakan nakpaikit di ata naka-Ameris kan, Carla. Gaputan na padasak ti karirik na ti matakawan, manang. Numabalin, jak kayat ang maulit ti kasjay ang napasamak kanyak. Iso nga agbalbaliwak. Agyaman nak, Diyos ko. Maragsakan nak. Tanatong palti kararag ko para kan ka, Carla. Ikarik, manang Joy. Jakton ulitin ti inaramid ko. Anyaman nga imula tayo, isumatla ti apitan tayo. Ngarod, agmula tayo iti kinaimbag, tapno agapit tayo mat iti kinaimbag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Dributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, intay basa ti Proverbio 18, versikulo 12. Saan amaraam ti maysa a tao no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao agturong iti nakadadaol. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sir Alvin, adto yan ti folder asap sa pulang. Idisok diti lamisaan mo. Agyaman na, Lorna. Sige, sir. Mabitlang. Nagmerienda ka din? Ay, saan, sir? Sa anak pa'y amabisin. Napan nagmerienda amin na nakakaduam. Sikalangan ti saan? Sa anak amabisin, sir. Kan nagadubay tinaskan nga aramida. Umay ka, mapantay di kantin. Agmerienda ta. Ha? Saanan, sir? Di kagdanag, ilibre ka. Nakababain, sir. Siyak, amay sa laang agagangay ng empleyado. Makisango iti boss ko. Anya ko matidakas na. Ala, rumartan. Ibusan deta Diyos mo. Kan ibusan ta da ito'y sandwich. Sige, sir. Nagado da ito in-order mo para kanyak. Mabsugak lakit di iti husto. Amang ano sa anak to na makapag-lunch. Saan man Ag-lunch kan tulat ta. Agyaman akmanen sir. O sige, agmeriendatan. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Uy, kitaam ni Lorna. Kadwa na ni Sir Alvin. Anya ti kayat asawan da ito Isudan? Ha? Saan amabalin? Ti awanan bain a Lorna? Kabarbaro pa'y laang nga empleyado? Ngam ko namlan asino ang makisango kini Sir Alvin iti merienda. Apay, agimon ka. Saan nga iso ti maikarikin ni Alvin? No di kat siyak.
Ngam, di na kamo tinawawis ni Sir Alvin ang nagmerienda, nga oray itinaminsan lang. Okay na. Isungarod nga aramidat ti amin akabailang. Tapno mapasaya at ko ti trabaho. Iti kasta, mapansin nakmat. Ay na, Windy, sumardeng kan nga agpantasya. Saan na ka-type ni Sir Alvin? Isa saan na ka pampansinan? Dayjay Alorna. Iso ti karibal ko. Ay sana mabalin. Ada yung anapimpintasa. Agpada kayo anapintas. Alakit din. Ibuson tan ti meriendata. Tagsublitan iti trabaho ta. Laglagi pa makadayon, tay nagiinadalan tayo itay, iti Bible study dito'y balay, Lorna. At inapakumbaba, nasaya at ti pagbanagan na. Wala nang. Kanayon ko alaglagi panday ta. Agpakumbaba kalat tayo opisina yo. Saan ka amang pasakit? Tapno saan da kamot asaktan, anak ko? Wala nang. Saan ko amalipatan dagita abalakad yo kanya? Nang runa pa'y, ta ulit-ulitan nyo mat itiinhal daw. Ha? Ay, kastaya. Ay, ulit-ulit at gayam. Wala nang. O ala, intay maturugan. Good night. Good night, anak. Kape kang sandwich para kan Sir Alvin. Ato'y Agyaman ha. sa anak pa ngamin anagar mo, sir. Iso adim magasak iti kape kang sandwich. Nalagip ka. Iso ngayon lakaman ka. Agyaman ha. Ngem, saan ko mananas ka? Alakit din, sir. Agkape ka pa. O sige, panawan ka. Manipod kita. Agpapansinak kin, sir. Kaya't ko ama ibawing kanya ti atensyon na kin ni Lorna. Ne, adamot kape kan tinapay di talamisaan mo, Sir Alvin. Kukuhamon. Anya? Gumatang ka iti di mo matkanan. Saan ko aginatang dayta? Intad ni Windy. Ah, kasta. Sabagay, mabisi na kon. Iswa siya kung timang kape, kan mangan iti sandwich. Wen, kukuhamon. Ay na. Ay, Sir Alvin, di ka kadi makadlaw Itian niya. ni Windy. Ag gusto kan ka. Sika talaga. Noan niya laditan ti madbadlaw mo. Ah, Alakid din. Alamon day kape kan sandwich. Tayin ka ni lamisan mo. sige. Danilo, ag-lunch tayo atalo kadalor na, ha? Ang mga nuadamanan papanam. Ah? Ay, sige sir. Sige libre ko naman. Hoy, Lorna! No agtrabaho ka, saya ato ma. Kita ang manday ta impaaramid ko kan ka. Nagadot ka mali. Ha? In double check ko, Miss Windy. Kat awan mati kang mali. Anya nga awan, ulitam nga i-check. Sige. Ha? Saan ka arumwar nga ag-lunch, aging ga di mo malpas? Ha? Nangag mo, timbagak. When? Miss Windy. Sir Alvin, saan kanwa sumurot ni Lorna nga ag-lunch? Adda kanu ipapaaramid ni Miss Windy kenkwana. Ket nasken kanu amalpas na. Anya? Bilin kanu ni Miss Windy. Saan kanu amapan ag-lunch? Aging ga amalpas na. Ne, nagulpitan ni Windy no kasta. Ay, kasjay at talaga ni Miss Windy. Natangig. Kunamlan adda pagkarit na. Hangam padakmat nga rod nga awan pagkarit na. O sige, mapan ka rin di kantin. Tag-order ka iti kanin tayo atalo. Amumatan ti kayat ko ataraon. Isum ti orderem. Wan sir. Ne, nag-take out ka iti makan, Danilo? Apay, adi mo ka doon ni Sir Alvin. Ije kami ni opisina amangan. Gusto nga imbaon na nga take out. Kasta? Talo kami kadalor na amangan. Ha? Talaga? Wen. Sige Inakon. Taamangan numabisinan dagiti dua. Ay na, marurudak at talaga kinilor na. Ha? Anya
di nakita ni Sir Alvin kan kuana? Ay, awan mo, Windy. Mas kayat na ni Lorna. Sumardun kan. Nalakit din, mangantan. Ipasupot mo dagita makan. Taijay ta opisina amangan. Sumango ta kada Sir Alvin. Ay, si kalangan no kayat mo. Ngam siya, manganak ditoy. Ha, mabainak lakit dia sumango kada Sir Alvin. In double check ko ang naimbag ti impaaramid kanyak ni Miss Windy. Ngam, awan mo't nakita ka kamali. Damagan to Noan niya ti kamali iti inaramid mo. Kasta ti aramida. No ipapilit na latang nga adda kamali. Ala, amanganta yon. No anyaman ti parikot, sulbarin nyo. Jak kayat nga dadiyo pakikinaawatan. When, sir? Miss Windy, adto yung timpaaramid mo. In double check ko, kat awan makita ka kamali. Atoy, idisok iti lamisaan mo. Ha? Imbarsak mo ti folder, Miss Windy? Kuso-kuson Sige, ulitam nga aramidan. Anya ka di ti parikot mo, Miss Windy. Ti trabahom wardi-wardi. Kabarbaro ka pala dito Iso anas kan asaya atam ti trabahom. Di ka agin lalaing nga amom ti amin nga uray agdadamo ka pailaang. Awan nakita ka kamali iti impaaramid mo, Miss Windy. Ulitam nga aramidan. Tanusan, makadanon dayto iti akin kukwa iti daytoy akumpanya kat maikat ka. Wan madam, nabayaga kun iti daytoy akumpanyayo. Iso apatsin nyo kumatimbagat. Jak kayat ti may stress, Windy. Or no sa nyo dayta. Sige, madam. Siya kun ti makaamo iti kabarbaro nga empleyado. Ay, nalastog nga minunay. Kabarbaro pa ilaang, ngam kunamlan na laing launa yan. Kan may sa, natangsiet, madam. Awan pa nagpakumbabakan kwa na. Mas daawak no apay anakastrak dito'y kumpanyayo. Saan mo nga ibaga dagita kanyak? Inkaurnosan no anyaman dagiti saan amay parbag. Wan, madam. Ada ka di bagayo kanyak, mama? Imay ni Windy diti opisinak. Kat jak magustuhan ti indanon na maipapan iti kabarbaro nga empleyado. Apay ka, no? Si kanti makaamo iti dayta banag. No kasapulan nga ikatam dayta kabarbaro nga empleyado. Aramidam, basta saan lakit di amariribok dagiti tao. Siya kung timakamo iti dayta, mama. Ay na, Windy. Sobra tinaramid mo ka ni Lorna. Awan mat kano kamali timparamid mo kan kuana. Ngam apay nga impaulit mo manan. Gaputak kuso-kuso ti inaramid na. Wan taimbarsak mo. Naskan asayaatan na ti trabaho na. Nabaybayag akong dito'y akumpanya. Iso nga amok ter aramidak. Ay na, Windy. Adda pa nagimon mo ka ni Lorna. Iso akas ti ugaling kan kuana. Amang ano madaksan ka dita. Apay ko maamadaksan. Mas patyanak ni Madam Salvacion. Ti akin kukwa iti kumpanya. Ngamin, nabayag akong dito'y. Imposible mat anilor na akabarbaro ti mas patyanda. Ala, makamo ka. Ngam palagipan ka laang, Windy. Di ka agpride launay. Nasaysaya at lata tinapakumbaba. Ay nabayag akong iti dayti akumpanya ko nakmanan. Iso asaan asyak tiyag pakumbaba. No di kat dayjay alor na. Adto yung timpaalam adanong mainumam, Miss Windy. Adtoy. Imbuong mo ti baso, Miss Windy. Anay ko. Nasugatan ti dakulap ko iti riduma ti baso. Lorna! Nasugat ti dakulap mo. Naigamak ngamin ti riduma, sir. Windy, nakitak ti napasamak. Induron mo ni Lorna. Kwasa, ijak ang gagara. Danilo, Apay, sir? jak kayatan amakita ti panagrupurupan ni Windy. Jak kayatan nga agsublipay dito'y kumpanya.
Matungpal, sir. Saan, Sir Alvin? Please, jakin ka kara. Pinalpaliw ka, Wendy. Saan ka anasaya at nga ihimplo dito kumpanya? Danilo, asikaswam ti pan nakaikat na. Areglado, sir. Aday ta, nagasa kon ti sugat iti dakulap mo. Pasensyakan, Sir Alvin. Ni Miss Windy, jak amunaan niya ti basol ko kankwana. Tanadagsan ti riknana kanyak. Kasla di na kaya ti kaadak dito eh. Awanan ti pagdanagam. Tasaanin nga agsubli ni Wendy dito eh. Ipamuspusak ti dinan pa nagsubli. Jak magustuhan ti kastoy nga aramidan na ken ka. Sir, amangan no mabalin nga ikanyo iti maikadwa agundaway. Kaasimat no maikat iti trabaho na. Kaasyan pa'y laeng? Nga oray dakas ti aramidan na ken ka? Barang saan nan nga ulitan ti inaramid na, sir. Saanin? Sa bagay, sipod pa'y, adun ti reklamo may papankan ko na. Ngam daytoy itan ti kagrabayan. Gapo ta imbuong na ti baso nga inyawat mo ken ko na. Gapo kanyak, naikatan ni Windy. Kasanon ti trabaho na, sir. Ado ti nasasayat nga empleyado ang mga ramid iti trabaho na. Kas kumakan ka. Manipo dita. Sikan ti sumukat ken ko na. Awan ka din nalipatan, Wendy. Saan kanto nga minan ang makastrek ditoy, tadi na kanton pastrek kan ti gwardya. Awan. Buisit at talaga day, Cheng Alorna. Iso ti malas iti biyag ko. Di mo sa wanti kasta, Windy. Ngamin, si kamot lang ti aking basol no apay, ang maikat ka. Agnes, Di mo kabaalan da, sir, akalabanan. Nasingpet da iti empleyado da. Ngam, no da kas ti ugalim kas empleyado, maminpinsan nga ikatanda ka. nagmalas matan. Kat no addan to mastra kam asabali, nasaysayaat no agpakumbabakan. Di ka agbalin anatangsit. Iti kasta, saan kan tumanan ama ikat? Kumusta ni Lorna, Alvin? Awan parikot ken ko na, mama. Sipod na ikat ni Wendy. Awan matan tinagbalin aparikot dagiti empleyado. Kinapudno na, idiadapay lang ni Wendy. Addan mang mangag ko aparikot iti ugali na. Ngam binaybay aklaeng. Gaputa saan met amay naig iti trabaho na. Kat kumusta dagiti empleyado? Awan parikot, mama. Anya ti panagkunam ka ni Lorna? Nasaya ti ugali na, mama. Napakumbaba. Ken amuna nga irespeto ti pada ng empleyado. Nasayaat nga rot, ta saan nga iso tinaikat? Wen, mama, takas ken ko nga empleyado, ti maikari dito'y kumpanya tayo. Tinatangsit kan di naammo ti agpakumbaba kat naikay ti oportunidad kan kuana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.